Ma 49 anni, che avete visto abbastanza. Saluta. Ciao. Guarda che mettiamo giù la sedia. Attento che cadi, Gabri. Le radici.